paliwina amaika TV ya mulusi nkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa ino tukubezana tukufufuzana taitana zatu amaigwena utabwere azati tandize mena magwiri atamenewa. Nebukadineza atanda Israeli anasankha Mataniya kukhala mfumu ya Yuda, anamusintha dzina kukhala Zedekiya. Mukawerenge 2 Mafumu 24 verse 17. Atalamulira zaka zingapo, Zedekiya anayamba kudzitukula, amapembedza fano, katangale, kupha, komanso anawukira Nebukadineza. Timaona masiku ano anthu ena amayikidwa pa mpando patsogolo pake ndi kukira. Zinayambiratu m'Baibulo. Zedekiya anayikidwa pa mpando ndi mfumu Nebukadineza, kwa patsogolo anayamba kudzitukula ndi kukira. Posakhalisa Babeloni inakwiya ndi kumuchotsa pa mpando. That was punishment from God chifukwa cha uchimo wochuluka. Mkulu ameneyu anali mfumu yomaliza ya Chiyuda. Yeremiya 34 verse 2 akunena kuti Zedekiya anachenjezedwa koma sanamvere. Mu 2020 m'dziko muno munali chisankho. Lazarus Chakwera sakanawina popanda chilima, koma taonani lero wayamba kudzitukula ndi kumenya za UTM. Amalawi anaona chipongwe chimene analandira chilima ku Chikangawa. 2025 MCP singawine, adzachotsedwa ngati Zedekiya. Akuluakulu, m'Baibulo munali mfumu yamphamvu komanso yoyipa mtima, Manase. Imapembedza fano ndi kupangisa Ayuda kutaya chikhulupiriro ndi Mulungu. Inali mfumu yopanda chisoni. Tangoganizani, anapereka nsembe mwana wobereka yekha. Mulungu wakumwamba sanalokondwa ndi zochita za Manase. Baibulo limatiuza kuti anachotsedwa ufumu ndi kutumizidwa ku Babeloni ngati kapolo. Kumeneko amagwira ntchito yakavulagaga. Zoti anali mfumu yamphamvu komanso yoyipa mtima inali mbiri yakale. Leronso tinawo Amanase ambiri kuno ku Malawi. Belezebulu, Kamajekete, Jezebelo. Akwera pa nsana wa njovu, akuopseza anthu, kuba ndalama ndi kuononga chuma. Analonjeza kuthetsa njala, anthu akudya chitedze. Inu president kuchoka ku Lilongwe ulendo ku Chikwawa kuyendera ng'ombe. Khola lakenso la munthu, not even government project. The whole president kuononga mafuta, mabodyguard osaja amalipidwa, nduna zambirimbiri kumutsatira kuona khola la ng'ombe la munthu. Konivo ikayenda imaononga ndalama 100 million plus. Achakwera zona kuchoka ku Lilongwe kupita ku Chikwawa ukaona khola la ng'ombe la munthu. Mbuyomu tinali ndipita muthalika atayika magetsi amarepu kulumpi, anamutuma atupere kukatsegulira. Koma mbusa uyu chilichonse akupanga yekha kufuna malawansi. Achita chimwendo banda, agundika kuyenda m'midzimu, akutani hala kumauza anthu kunena kuti boma la Chakwera lamanga nyumba 300 za polisi. Koma chimene akuyiwala kwauza anthu amenewa, Chakwera wagwiritsa ntchito 1 trillion kwacha pomangira nyumba 300 za polisi. Akuluakulu, this is nonsense and nonentity. Napoleon Dzombe anamanga hotela yapamwamba kwambiri ndi 4 billion kwacha. Koma zona nyumba imodzi ya polisi 3 billion. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuliponse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Mupite kudowa mukaone hotelo ya Napoleon Dzombe, hotelo yapamwamba, koma hotelo manager inaononga ndalama 4 billion. Ndiye mupite mukaone nyumba za polisi zimene zikumangidwa, akuti nyumba imodzi ija 3 billion. What a shame to you Kamajekete and your friend Belezebulu. Kubera dziko masanasana dzuwa likufa mtengo. Ndikunena pano kumachinga ena akudya chitedze. Judiciary ikukonza mademo,
chimanga ndi fertilizer zakwera. Wait a minute, 2025 osasankha munthu amene ndi dzina lotchedwa Kwera, tinasankha munthu chakwera, chilichonse chakwera. 2025 aliyense amene ndi dzina lotchedwa Kwera osamusankha. Chimanga is a staple food in Malawi, koma asandutsa nyambo yobera ndalama. Mu nthawi ya DPP timagula thumba la chimanga 50 kg less than 10,000 kwacha, koma lero 50,000 chimanga cholima konkuno. What is that? Akamalankhula akutuza kuti mavuto onse akubwera mdziko muno kukwera kwa zinthu ndi chifukwa cha Ukraine ndi Russia. Ndiye timafuna tifunse, kodi chimanga chimachoka ku Russia? Chimanga timalima konkuno, amasunga konkuno, koma kuchikweza mtengo mpaka 50,000. Mabungwe ambiri akupempha boma ili, tumizani chimanga kumachinga, anthu akhoza kufa akudya chitedze. Koma zimene akuchita akutenga mamiliyoni kupita kuchikwawa kugawira aphunzitsi. Zoti kuli njala alibe nazo ntchito. Pomaliza timafuna timuchenjeze Chakwera. Boma ndilomweri, koma tisintha president ndi chipani cholamula mu 2025. Anandika magrasi ndibe magrasi nokutizimuka ndana kuchoke pafomu pobhale kuchoke pafoni ndiyati kusithe mkhale ndi lipstick anandipa ka lipstick pabutu papakobe ndukuzana ineyo lipstick kundika makutu afisi pamwamba pachipewa chake chimene navala ine simkonza kubilia como kumaoneka bwino tose limasera ntapoda pose ineyo kukawa pose ineyo kukawa pose mimi ndiko ndikapa zuchika pa social media akulenga zimene kumatumiza vantu